Ma ostsin siis mun pelikõik kokku võt. Need on talt täpide. Kuule, sa pani kõik kokku vist. Sa pani Fatal Crashi või? Kõigil pani Crashi, me oleme juba driftime. Oi ema, ma olen streamis. Kuule, aga ma teen siis repair installi ja boosti. Ei kanni, ma jäin viimaseks oma kõrti driftimise ja rammimisega. Ma teen siiks flat outiseerid siin praegu enam vähem. Mhm. Tere, kas autogrammi saab? Oho, tere. Toots! Ikka saab! Tere, tere! Kuule, ikka saab, jah? No, kus sa ära eksisid siia juhuslikult? Kajab kuskilt pidi. Kes see kajab, kus poolt? Ei tohiks keegi kajada. Teine variant on see, et sul on streami heli mjutimata. Aata, ongi mjutimata, paras teile. Jumala nõme on kuulata kus juures. Ei, eriti lähed see, kui sa laivi lähed ja sul Twitchil on levi järgi, siis ta hakkab infinite genereerimist tegema. Ja ta läheb maitsa vaiksemaks mõni aga. Oh, toots, need kõrvaklapid on head, need Logitechi omad või? Nad ei olnud Logitech, nad olid, Philips. Philips, jah, Philips, sorry, my bad. Töötab küll, ütleme nii, et mikker võiks maitsa võimsam olla, sest mul on arvuti peal on keeratud asi põhja täiesti, aga kvaliteedi üle ei korda. Et noh, vaatame, kui ma midagi ära rekordin, et ma ei ole praegu proovinud nagu põhjalikult. Aga palju nüüd maksvid? Ma arvan, et sa saad praegu 25 aga need kätte. Et hinna vaatan korra. Pärad hinna vaatlusest vaadata ja. Ma ise vaatasin ka, siis ma mõtlesin, et otsust ostsin mingi soti või sot 50, kes maksid naerva poolelt. Ei, ma vaatasingi sellist, mis on nagu sõike, noh, enam vähem sõike kvaliteet ja hind läheb nagu kokku, nii et 25-54 on praegu parim pakku, mida ma näen. Anna mulle linki. Kohe vist. Aga miks mitte Gamecom 780? Sellepärast, et ma ei teadnud sellest asjast väga midagi ja mul oli vaja ja ei olnud nagu oluline. Aga kuhu ma selle kuradi linki panen võitu? See chat on surnud minu jaoks. Ära panegi. Ühesõnaga hinna vaatluses saab. Aga seal praegu on kus juures mingi taig, ma ei tea, ma taigist ei ole kunagi ostnud midagi. Et see on parima hinnaga, aga siin vahepeal olid mingid sellised teissugused kohad ka, kus kannatab osta. Sealt on ära ostatud. Noh, mina praegu ise räägin ka selle 780-ga. Okei. Ma räägin 380-ga. Ma räägin 2500-ga. Oh jes, ma läksin põhem. Ma vist võitsin. Teeme deathmatchi. Teeme, jah. Mis matchi? Deathmatch. Oota, Toots, sa ise BF-i või pole kunagi pelandu? Ei ole, jah. Miks nii siis? See on läinud sinu vastu. Äkki nüüd uus välja tuleb, siis äkki trehvab. Et siis proovin ära, jah. Võibolla see pole nagu, ma mängin natuke teissuguseid suutareid. Noh, pigem Tribes Ascend on minu mäng, mida ma mängin. Jah, no see mida sa streamid on mul nagu what the fuck is this shit. No ta ongi, ta on maailma kiirem suutar ja üks raskemaid ka praegu kindlasti, mis siin. Et noh, ütleme nii, et kui nüüd võrrelda, siis Battlefield on näiteks selle mängu kõrval 2D mäng. Et seal on ikkagi kolmas dimensioon, see on lendamine üles alla. Ehk siis see annab selle tegelikult ühe dimensiooni juurde, see annab päris palju raskust juurde. Noh, ta annab sulle nagu 3D telje lihtsalt. Noh, annabki. Minecraft on nagu siis juba 4D, seal saab vihma ka. On nii, jah. Ja lund, jah. Ja lumi on 5D juba siis. Muteerunud vihm. Otse taevast alla küljelt ei ole kunagi tuult ka pole. Vaata, nad tegid ju uue mingi Minecrafti moodi viguri ka nüüd, mis see oli mingi blocks? See oli Cube World. Cube World, jah, mingisugune suuki imelik asi enne. See on pigem nagu mingi World of Warcraft või millega. Okei. On ta nagu asjalik ka, on keegi uurinda.
Selles mõttes, Minecraft minu jaoks ei ole asjalik, aga ütleme see Cube World või misagi, on see nagu midagi sellest, mida kannataks nagu. Seda kannatab tõesti mängida. Okay. Isegi seal maag.lanil nagu need korraldajad pelasid seda. Okei, okay, okei. Okay. Üks korraldaja pelas seda Surgeon Simulatorit, seal siis see IT vend hakkas täiega naerma. See oli see, see CS-i vend. Jah, jah. Mille penta algab? Mille penta algab? Kohe, kohe. Mul kartuli puder suu täis, või tähendab kartuli... Suu on kartuli putru täis. Ei, see Minion penta on see pullkujur. Sellega me saime muugis kokku põhimõtteliselt, siis ma panin ta striimile, sest ma ise ei jaksanud pelada, ma pela ise. Ikka väike üritus oli seal, ma vaatasin seal videokommuuni peal seda videot. Ongi terve see, mis seal videos nägid, nii suur see oligi. Suhteliselt väike, jah. Mina olen vist käinud ühel lännil kunagi ammu vedasin oma korradi punsil monitor ja suure kasti kaasa. Ega siis olidki siuksed arvutid lauluväljakul kunagi aastat tagasi. Siis me olime vist, ma ei tea, kaks ööd või korrat ma ei mäletagi. Kaks ööd vist sai seal koha peal. Kolmepäevane üritus oli, jah. See oli päris siuke asjalik. Jaa. Me olime kaks ööd Monsteri laksval. Jah. Ei, päris sit oli koju sõita. Otsa läksid sellise peaga autorooli või? Ma läksin otsa autorooli ja sõitsin Rakveresse, Tartust. Kõrid hull raisk. Lisaks veel kesklinnas käisin ja tuttava juures. Ja. Päris kaar. Eelmine kord ma olin 38 tundi üleval samal üritusel, siis ma sõitsin Kohtla järve kaudu Rakveresse koju. Oh, issand. Järgmine trip on Riia kaudu Tallinnasse, see oleks okei. Okay. Aapurist. Enam vähem saad sula kätte. Paned akne peale kleepsu Monster roolis, saad kohale küll. Ma vaatsin seda su viinasokkide videot, kus me jõudusid. Siin mõnikord läheb käest ära ja hakkab tulema mingit teksti siis. Mul on ka üks kuradi... Frapsi siin kunagi, ma olen üks kokku panemata, ma ei mäleta, kas ma kustutasin selle kettalt ära või on see mul alles. Vaju vaba kõrdi kino sai. Aga ma ei viitsin seda 5 tundi kokku lõigata kõrdi premieerisse. Tead, mis siin on? Sa ei peagi väga lõikama. Ma proovisin, miks ma selle üldse üles lasin, oli see asi, et ma proovisin siin Twitchis. Sa saad võtta siit kohe lõigu ja teha omale highlighti ja kui sa selle lõigu nagu ära märgid highlightina, siis sa salvestab sinu kanalile ja sa saad panna siit upload YouTube'i ka, nii et otse ei mingit nikerdamist, ei mingisugust töötlust vahepeal, et see oli kõige lihtsamalt välja tulnud video, mida ma üldse teinud olen. Ma tean, jah, siin on lihtsam, noh, mul on see, et ma ei saa isegi näiteks sinu streami, ma ei saa vaadata, mul on mingi ruutimis issue, sest mul on 4 sotti on bufferdamise ping ja siis läägivad kõik streamid, et 3 sekki jookseb ja siis läägib. Normaalne. See peaks siis ära kaduma, kui nad panevad need 2 serverit EU-se püsti. Mis serverit siis? Twitchi serverit või? Jah. On see plaan kuskil kuulda, et panaks seda? Foorumist ma lugesin, on mingi kas 2 nädala või mõne kuu või mis iganes pärast. Ai, see oleks kõva reis, sest ma ise nagu striimisin siin mingi vahe 1080 peal ja pull on see, et ma suudan signaali saadan 1080 ja mingisugune 2500 tepsi nagu saadan ilusti välja, signaali jõuab ilusti kohale, ma vaatan pärast, eks seda, mis ma olen saatnud, aga inimesti need ei jõua, eks siis Twitchi pidur on taga, et Twitchi ei suuda välja saata seda signaali enam. Aga kui siin tuleb serverite uuendus, see oleks küll tore, siis saab 1080 peale tagasi minna. Nii, kõik läksin minema vist. Lüütaks mõlaks vist. Ei, 11 vaatajat. Mida ma isegi imestan. Tegelikult peaks magama. Kurat, tegelikult peakski magama minema. Ja tegelikult, miks ma üldse sisse tuli, ma vaatasin, et teil on Mumble link siin all ja ma proovisin, kas Mumble töötab. Ei töötanud, installisin uue, proovisin, kas töötab, näe töötab vist. Sõnaga suutsime järgmise venna Mamblisse kõrdi taguda. Jah, no nüüd ta jääb siia listi alles, et eks teine kord on hea kiiresti klikkida selle peale kui. Vot, kuulge, ka ma kütan magama ära, siis piitsutage üksteist, nagu me ekraanilt nägin praegu. Okei, no ta. Tava ikka, tšau. Tava ikka, tšau. Piitsutage. Atsa.